Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'um bi ihsan ila yaumiddin wa sallim tasliman katsiran katsira birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزينة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا انفعنا ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. InsyaAllah kelas ganti malam ni ya akan menyorot tajuk tentang macam mana usaha untuk mendapatkan solat khusyuk ya. Karena solat itu yang dinilai khusyuknya, yang dinilai kualitinya. Macam mana langkah-langkah yang dicadangkan oleh ahli ilmu lah ya untuk mencapai solat khusyuk. Diterangkan secara ringkas dalam satu peringkat pendek saja. Sudah dibuat poinnya sebanyak 14 langkah. Pertama, melakukan persiapan sebelum salat. Nak salat khusyuk, jangan terus-terus, bah. Mesti ada persiapan awal. Kalau boleh, datang awal ke masjid. Kalau boleh, dengar azan. Kalau boleh, sebelum azan sudah ada. Kalau boleh, peganglah Quran sekejap. Ataupun pegang tasbih. Matikan handphone. Ke masjid membawa hati Al-Quran. Ke masjid membawa hati zikir. Jangan ke masjid membawa hati handphone. Sebelum solat handphone, lepas solat handphone. Itu tak akan khusyuk. Tak akan khusyuk. Yakinlah. Karena hatinya hati Samsung. Melakukan persiapan sebelum solat. Bacalah Quran 1 halaman, 2 halaman, 40 ayat, 50 ayat, 100 ayat. Itu langkahnya ya. Tadi alhamdulillah melihat ramai juga usulnya jemaah di sini yang pegang Quran sebelum azan. Kalau pergi ke masjid lain ada jugalah. Tapi di sini lebih ramai barangkali ya, alhamdulillah. Itu bagus sekali. Wiridkanlah ya. Kalau tak pegang Quran, bacalah Quran, baca suratul Ikhlas contohnya. Baca suratul Ikhlas. Ada jemaah yang mencuba seminit dia boleh 10 bah. 20. Ada yang boleh 20 kali suratul Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Dalam seminit dia dapat 20. Lancar bacanya, fasih lidahnya ya. Kalau seminit 20 kali, kalau 5 minit menunggu salat, berarti sudah 100 suratul Ikhlasnya. Nanti lepas salat lagi ya. Itulah persiapan, bukan saja di segi pakaian, kebersihan, di segi rohani juga. Di segi rohani juga kita kena siap. Kita akan menghadap Allah. Macam mana nak menghadap Allah tidak siap? Macam mana nak takbir tapi yang dipegang Samsung? Sekejap lagi Allahu Akbar. Sebelum takbir Samsung. Macam mana? Tidak kan khusyuk salatnya. Itu permainan iblis. Permainan syaitan. Laknatullah. La haula wa la quwata illa billah. Subhanallah. Yang kedua, sama juga dengan di atas, jangan terus salat saja tanpa persiapan awal. Jangan terus-terus, bah. Mesti ada persiapan. Ketiga, usahakan agar salat berjamaah. Jangan tak berjamaah. Dan kalau berjamaah, kalau boleh, jangan masbuk. Bukan saja masbuk 1 rakaat ya. Zaman dulu masbuk takbiratul ihram pun bermasalah zaman dulu. Bila orang tu masbuk tapi takbiratul ihram pun masbuk bermasalah. Zaman
Orang saleh zaman dulu bila dia tengok jemaahnya ada yang masbuk takbiratul ihram, nanti lepas solat ada yang mengagaknya tuh. Haji, kita tadi tidak sama takbir dengan imam. Imam dah baca Fatihah baru kita takbir. Kenapa kita ini kan? Nah, ditanya orang. Jemaah runding sama dia tuh. Nah, ada kata-kata emas Sulaiman Ad-Darani namanya, katanya wala yafutu ahadan salatun illa bizambin. Ini kata-kata emas banyak dibincang oleh ulama ya. Orang itu kalau dia ketinggalan sholat, itu yang menyekatnya adalah dosa katanya. Dosa yang menyekat orang tuh masbuk. Kecuali lah emergency ya, kecuali entah sebulan sekali, 2 bulan sekali. Tapi kalau sering masbuk, kalau sekali 2 tuh oke lah. Nah, contohnya ada masalah kereta, masalah traffic ya, masalah apa. Nah, tapi biasanya orang yang ditolong Allah, Allah settingkan masanya dengan bisa. Mungkin setengah jam sebelum sholat dia dah siap dah. Mungkin 15 menit sebelum azan dia sudah ada, 10 menit, 5 menit sebelum azan dia sudah ada. Ini persiapan maksudnya. Jangan masbuk. Masbuk zaman dulu satu keaiban, satu kelemahan. Masbuk takbiratul ihram saja ya. Imam sudah baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, dia baru Allahu Akbar. Itu dulu satu kecacatan besar. Nah, karena yang kita sembah ini Allah, Khaliqus samawati wal ard. Ada waktunya, ada time-nya sudah dihadkan. Kenapa terlambat? Nah, padahal ada azan, ada antara azan dengan qamat, ada lagi. Nah, tapi terlambat juga. Tengoklah ya. Tapi yang jelasnya, oke, kalau hari sekolah, fasa sekolah. Kalau hari tak sekolah, hari cuti, macam mana? Begitulah ya. Mungkin dari sekolah katanya ada hujahnya. Ada hujahnya, ada alasannya ya. Tapi yang jelasnya, zaman dulu kalau kita buka sejarah orang-orang saleh yang terlambat takbiratul ihram itu bermasalah zaman dulu. Boleh dilihat ya. Imam Al-Ghazali rahimahullah menulis dalam bukunya Ihya Ulumuddin, menyorot tentang orang yang terlambat takbiratul ihram bersama imam. Imam baru baca Fatihah, dia baru akan takbir. Berapa lama dia ketinggalan? Barangkali tidak sampai 30 second, Pak. Tidak sampai 30 second. Katalah 30 second, setengah menit ya. Mungkin dia terlambat setengah menit saja, atau 20 second. 1/3 menit dia terlambat. Itu kata Imam Ghazali dalam Ihya Ulumuddin, kerugian orang yang terlambat dalam 20 atau 30 second itu kerugiannya kalau dinilai dengan usen, dengan harta benda, tidak dapat dibayar dengan semua harta benda dunia ini. Begitu ulama meneliti ya. Kalau dinilai kerugian yang diderita oleh orang terlambat takbir bersama imam, kalau dinilai dengan uang ringgit, emas perak, dolar dan pound sterling dan euro, katanya kalau dinilai kumpulkan semua harta dunia ini tidak dapat nak cover, itu kata Imam Ghazali. Boleh dilihat di kitab Ihya Ulumuddin. Subhanallah. Nomor 5 sudah disebut tadi ya, sebabnya sebelum salat peganglah Quran. Jadi ke masjid membawa hati Al-Quran. Dia datang ke masjid dengan niat membaca Quran. Subhanallah. Bacaan Quran dia kira per huruf, kira per ayat. Dikira per huruf, dikira per ayat. Apalagi di pagi hari ya. Di pagi hari ada hadis khas mengatakan, siapa yang datang ke masjid di pagi hari untuk salat subuh, dia sempat membaca Quran sebelum salat, ataupun menunggu iqamat, ataupun lepas salat. Tiga-tiga boleh. Ini khas untuk subuh nih. Sama ada sebelum salat, ataupun menunggu iqamat lepas azan,
ataupun sesudah salat, sama ada dia baca sendiri ataupun bertadarus berhalaqah. Itu dalam hadis Sahih Bukhari katanya, satu ayat itu walaupun pendek ayatnya, nilainya 1 ekor unta besar gemuk. 1 ekor unta besar gemuk. Kenapa Rasulullah berbicara tentang unta? Karena dulu orang Arab itu yang nampak. Itu yang nampak dulu depan mata dulu. Dulu tak ada BMW depan matanya. Tak ada Mercedes depan matanya. Kalau Rasulullah bercakap dengan orang sekarang, barangkali mungkin saja baginda mengatakan 1 ayat itu nilainya 1 Mercedes baru, model baru. Barangkali macam itulah. Itu khas di pagi hari ya. Khas di pagi hari. Dulu ada jemaah pernah solat subuh di sini, ada cerita katanya bagus usulnya di Pulai itu, katanya mereka tunggu qamat. Ada jemaah yang datang solat di sini, dia boleh baca suratul Kahfi sebelum qamat. Yasin dan Muluk, 3 surah dia boleh baca. Bacanya lancar, dia tes suratul Kahfi 110 ayat. Yasin 80 3. Al-Muluk 30. Campurlah. 1 ayat nilainya dalam hadis Sahih Bukhari 1 ekor unta besar gemuk, belum lagi nilai per huruf. Ada lagi nilai per hurufnya. Ini nilai khas untuk sembahyang subuh. Rugi kalau masa antara azan dengan qamat itu didiskon. Kadang-kadang kita ada juga jemaah merungut, kadang-kadang kalau tidak sembahyang sunat 2 rakaat pun bergagas pak katanya. Mau cepat qamat. Padahal itu waktu mustajab. Kalau kita duduk di masjid sesudah azan, menunggu qamat itu sudah dikira salat. Ataupun kita datang sebelum azan. Datang sebelum azan, contohnya salat maghrib kan, datang 15 minit sebelum azan, dah masuk, dah duduk, dah iktikaf. Yang menunggu salat itu dikira salat, dapat nilai salat. Dicakap wa huwa fis salah katanya. Maka nanti salah tahbisu. Dia dikira bersolat kalau dia menunggu untuk bersolat. Baik. Seterusnya, palingkan hati dari keduniaan. Kalau boleh, janganlah ingat dunia waktu kita menghadap Allah. Ingatlah akhirat. Ingatlah maut, bahwa nanti ada sebut tentang kematian. Ingatlah pada mahsyar. Itu perlunya kita berinteraksi dengan kitabullah. Kalau boleh, berusahalah memahami ayat yang dibaca, walaupun pendek. Subhanallah. Orang dulu ada sunnah mereka, kebiasaan mereka membaca ayat, 1 ayat pendek dibacanya berulang kali. Mungkin 100 kali, 200 kali, 300 kali atau lebih. Tidak mesti baca surah-surah yang panjang, ayat yang panjang. Ada amalan orang-orang saleh zaman dulu, baca 1 ayat pendek tapi diulang-ulangnya, dihayatinya. Maksudnya ada cerita jemaah zaman dulu ya, dia baca hal ataka hadisul ghasyiyah. Itu saja diulang-ulangnya. Hal ataka hadisul ghasyiyah. Hal ataka hadisul ghasyiyah. Hal ataka hadisul ghasyiyah. Itu dibacanya sambil dia memikirkan maksud message ayat ini. Hal ataka hadisul ghasyiyah, sudahkah tahu engkau hari kiamat itu macam mana? Hal ataka hadisul ghasyiyah, sampai tak message tentang hari kiamat, kesusahan di hari kiamat, penderitaan di hari kiamat, tahu tak? Itu maksudnya tuh. Hal ataka hadisul ghasyiyah, itu dibacanya sambil menangis, sambil berdoa. Kebetulan dia mengaji itu di rumah ya, di rumah malam hari. Malam hari ini cerita di malam hari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdengar si muslimah yang baca ayat itu. Baginda
berjalan di luar, di jalan, di lorong kediaman penduduk, terdengar muslimah membaca. Macam mana tu ya? Hebatnya Rasulullah. Terdengar, lalu Rasulullah berhenti terpegun, menangis baginda mendengarnya. Menangis. Sunnah ini patut kita buat dengan isteri kah, dengan anak kah, suruh anak baca ayat-ayat yang dapat mengusik, dapat menggugah, dapat menjadikan kita tu mudah menangis. Ini amalan Rasulullah ya. Rasulullah berhenti mendengar bacaan muslimah, hal ataka hadisul ghasyiyah. Ayat ini ayat bertanya ya, ayat bertanya. Sudahkah sampai kepadamu? Sudahkah datang cerita hari kiamat? Rasulullah jawab, "Na'am atani," katanya. Ya, sudah sampai sama saya ceritanya. Yang di dalam rumah membaca, berdoa dan menangis, Rasulullah menjawab dan menangis. Mengisi hati dengan cinta akhirat ya. Cinta akhirat, subhanallah. Ada juga amalan orang saleh zaman dulu. Orang saleh zaman dulu bila habis Isya ya, bukan lepas maghrib. Habis Isya mereka akan berkumpul di suatu rumah, mungkin 10 orang, 15 orang. Ada suara yang baca Quran, ada yang suara menghuraikannya, menerangkannya, sehingga mereka satu kumpulan itu menangis semuanya. Sunnah orang saleh zaman dulu menangis berjamaah setelah mendengar Quran dibaca, setelah mendengar syarahannya dihuraikan. Nangis semuanya. Nanti bila sudah berpisah, mungkin masing-masing bangun, mungkin pukul 2, pukul 3, pukul 4. Mereka akan terapkan apa yang mereka alami sebelum tidur ataupun sesudah Isya. Ini diantara amalan orang soleh zaman dulu. Bukan hanya mendengar ceramah, maghrib Isya lepas subuh mereka berkumpul, bukan saja bertadabbur tu ya. Bukan majelis bertadabbur lagi namanya. Bertadabbur ya juga lah. Apa nama ini? Subhanallah. Majlis tadabbur ya juga. Majlis orang kita ni pakai istilah apa? Istilah apa nama ni? Tadarus. Tadarus juga, tadabbur juga. Bahkan lebih dari itu, menangis berjamaah. Mereka menangis katanya seakan-akan menangisi kekasih yang baru meninggal dunia. Wah, hebat orang dulu ya. Ini nak mendidik hati kosong dari keduniaan. Nomor 7 pun hampir sama ya. Singkirkan dari hatimu rintangan keduniaan. Waktu mau salat tu jangan lagi. Dah berjalan dari rumah nak ke masjid, zikirlah sebanyak-banyaknya, bacalah istighfar, bacalah tasbih, bacalah salawat. Jangan lagi pikir benda lain. Apalagi masjid pula ini dekat kubur ya. Tengoklah kubur sebelah, bayangkan kubur di sebelah. Banyak masjid-masjid yang dekat kubur, Pak. Kalau di Malaysia tu ada lagi dibuat di halaman masjid tu kubur. Untuk dilihat setiap orang nak masuk masjid, tengok kubur baru masuk masjid. Di Malaysia ada tu. Di Selangor. Dekat pintu masjid tu ada kubur. Kubur betul. Gunanya untuk dilihat waktu sebelum masuk masjid. Gunanya untuk dilihat. Dilihat, nanti baru masuk masjid. Ada di sana macam tu. Kalau nak dibuat di sini pun boleh tu ya. Boleh tu. Cadangkan. Di Kuching ada juga. Ada kata Tuan Haji, di Kuching juga ada katanya. Subhanallah. Subhanallah. Maka orang dulu ada yang jauh-jauh sebelum dia meninggal, dia gali kubur dekat rumahnya. Orang dulu di negara mereka itu ada peruntukan ya, dibolehkan dikubur di tanah sendiri. Orang dulu buat kubur awal-awal dengan keluasan yang selesa. Ada yang baca Quran, solat di dalam kuburnya. Subhanallah. Masuk ke dalam, dibuat saiz yang selesa dia baca Quran. Ada yang baca Quran lebih 100 kali khatam. Ada seorang jemaah, kisahnya unik sekali ya. Dia baca Quran, lalu
bacaannya terakhir sebelum ruhnya dicabut, dia membaca ayat dalam surah Al-An'am. Subhanallah. Dia baca ayat dalam surah Al-An'am sesuai dengan timing kematian dia tuh. Subhanallah. Lahum darus salami inda rabbihim. Ayat 127. Seorang jemaah yang cinta akhirat, cinta Allah, cinta Al-Quran, dia menggali kubur, diupah orang ya, gali kubur, dibuat saiznya luas, boleh duduk di dalam, boleh solat. Dia solat di dalam, dia baca Quran, tak silap tak 150 kali khatam kah. Ayat yang terakhir dibacanya ayat 127. Setelah dibacanya ayat ini, dia pun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa ayat dibacanya? Ayat 127 suratul An'am. Lahum darus salami 'inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Yang buka Quran boleh tengok halaman 144 ya. Yang ada Quran di tangannya, boleh lihat halaman 144. Inilah dibaca oleh jemaah tu. Lahum darus salami 'inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Tersedia untuknya jannah, Darussalam. Darussalam itu nama jannah. Tersedia untuknya jannah Darussalam 'inda rabbihim, pada sisi Allah, wa huwa waliyuhum, sememangnya Allah Ta'ala yang menjaganya, melindunginya. Allah itu wali, pelindung, penjaga. Orang beriman sepatutnya melihat dirinya dijaga Allah. Kalau dia tidak melihat dirinya dijaga Allah, itu imannya bermasalah. Allahu waliyul ladzina amanu. Allah sendiri menyatakan, menegaskan dalam ayat 157 surah Baqarah. Satu ayat sesudah ayat kursi. Ayat kursi bukan 157, 257. Ayat kursi 255, 256 la ikraha fiddin, 257 Allahu waliyul ladzina amanu. Allah itu melindungi orang yang beriman. Orang beriman sepatutnya menikmati rasa dia itu dilindungi Allah. Apa tandanya dia dilindungi Allah? Time azan ada dia. Time solat ada dia dalam saf. Allah melindungi orang tu, Allah mencintainya, Allah menjaganya. Allah tidak membiarkannya jadi mangsa hawa nafsu dan syaitan yang terkutuk, yang terlaknat. Dalam ayat 127 ini Allah menegaskan lahum darussalam, tersedia untuknya jannah Darussalam 'inda rabbihim, pada sisi Allah, wa huwa waliyuhum, Allah itulah pelindungnya. Jadi orang beriman mesti merasa dilindungi oleh Allah. Bima kanu ya'malun, berkat usahanya, bakareh, bajareh, belurih dia. Gali kubur, sembahyang, khatam Quran. Subhanallah. Subhanallah. Jadi ya, kalau kita berniat, ya Allah, saya mau saat roh saya dicabut saya baca Yasin, itu bagus sekali. Ada si anak tu umurnya di bawah 10 tahun, 9 tahun lebih. Ini cerita anak salehah nih. Anak ini subhanallah, balik dari sekolah tengah hari zuhur, dia buat homework. Lepas dia solat ya, dia buat homework. Lepas itu bapaknya suruh anaknya istirahatlah dulu sekejap, ngalih je kau tu. Baru balik sekolah dah buat homework. Dia ambil sejadah, dia bentang sejadah, dia mengaji dia. Bapaknya suruh dia istirahat, main-main dengan kawan-kawannya. Mainlah dengan kawan-kawanmu dulu lah. Dia ambil sejadah, dia ada sejadah khas, ada Quran khas, dia mengaji. Disuruh bapaknya main. Apa jawabnya? Sadiqi Qur'ani, sadiqi Rabbi wa ni'mas sadiq.
Temanku Al-Quran, temanku Allah, inilah sebaik-baik teman. Tu dia jawab. Balik dari sekolah buat homework, kemudian mengaji. Subhanallah. Akhirnya dia didapati dia ada masalah kesehatan. Ada masalah kesehatan. Takdir Allah lah juga ya. Dia tu sakit. Sehingga bila dah mendengar report dari dokter, ibunya tu pingsan karena mendengar anaknya sakit. Bapaknya menangis. Siala ini bercakap, kenapa mak sampai pingsan, bapak sampai menangis? Bapak dan mak mengajar saya Allah tu lebih cinta sama saya daripada ayah dan ibu. Kalau saya meninggal kan bisa saya kembali kepada kekasih. Macam itu cakap anak di bawah 10 tahun. Doktor mengesahkan usianya tidak lebih daripada 6 bulan lagi. Memang tidak sampai 6 bulan lagi usianya. Jadi di usia yang baki itu dia menghafal Quran. Dia sembahyang berhabis baca Quran. Dia hafal Yasin, dia hafal surah-surah lain. Sebelum menghembuskan nafas terakhir, dia baca Yasin. Tidak pakai buku ya. Kemudian dia baca ayat kursi, dia baca Al-Fatihah, dibaca Qul Huwallahu Ahad. Waktu mengajilah rohnya dicabut. Subhanallah. Baik sekali, bijak sekali kalau kita berdoa, ya Allah, saya ingin meninggal semasa memegang mushaf Al-Quran, semasa membaca Al-Quran. Ada jemaah dulu ya, sahabat membaju alhamdulillah, dia meninggal bulan Ramadan 10 terakhir Ramadan di masjid semasa mengaji membaca suratul Kahfi. Subhanallah. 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 Kita kena minta ya. Kita kena plan dan kita kena minta. Tak cukup Allah makhtim lana bi husnil khatimah saja, tak cukup. Tak cukup. Ya Allah, bagilah kami kesudahan yang baik. Tapi Quran tak pegang. Yang pegang benda lain. Nak husnul khatimah juga dia. Di tangannya Oppo, Samsung. Macam mana? Allah makhtim lana bi husnil khatimah, wala takhtim alaina bi su'il khatimah. Tapi Quran tak pegang. La ilaha illallah. Main-main namanya itu ya. Main-main dengan Allah. Kalau Quran dipegang, azan dipenuhi, kehidupan itu akan diurus Allah. Dalam satu hadis riwayat Imam Tirmizi, ada 3 amalan katanya kalau kita lakukan, asya bi khair wa mata bi khair. Ada 3 kaidah, 3 amalan kalau dilakukan dengan tekun, hidup mati orang itu akan dijaga Allah. Tak payah minta husnul khatimah. Allah itu kerja Allah. Ada 3 amalan, ringan amalannya ya. Kalau dilakukan, hidup mati orang itu akan dijaga Allah. Apa yang 3 itu? Isbagul wudu alal makarih. Berwuduk dengan sempurna, jangan tak sempurna wuduknya. Wuduk pun kena belajar, kena presentation juga ya. Buatlah aja imam kah siapakah, Bilal kah, JK masjid kah. Ayo tunjukkan macam mana wuduk yang terbaik. Berwuduk dengan cara yang terbaik. Terutama waktu kita tuh terasa malas berwuduk, kedinginan kah, badan tak sedap atau macam mana. Yang kedua, ringan langkah ke rumah Allah. Ringan langkah datang ke rumah Allah. Kasratul khuta ilal masjid. Ringan langkah datang ke rumah Allah. Peruntukan datang ke masjid besar. Yang lain boleh di belakang. Urusan keluarga, urusan apa. Yang jelas, time azan berkumandang dia sudah ada di masjid. Yang ketiga, intizarus salah ba'da salah. Macam kita sekarang ini datang maghrib, kemudian duduk menunggu salat Isya. Datang maghrib jangan keluar. Bukan tak boleh. Boleh.
stay lah, i'tikaf lah sampai tunggu isya ya. Itulah 3 amalan yang membuat malaikat kagum, dan Allah berjanji wa man fa'ala dzalik, katanya asya bi khair wa mata bi khair. Siapa yang buat yang 3 amalan ini, hidup matinya akan dijaga Allah. Banyak terbukti sudah ya, banyak terbukti sudah. Dan dalam hadis yang sama juga Allah menjanjikan dia akan bersih dari dosanya seperti dia baru dilahirkan ibunya. Kayaumi waladathu ummuh, katanya. Orang itu kalau tekun melakukan yang 3 tadi, insya Allah dia akan bersih dari dosanya seperti dia baru dilahirkan ibu. Kalau orang itu ternyata bersih dari dosa, matinya mesti senang. Kenapa mati itu susah kadang-kadang? Karena dosa punya pasal. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Ayat dalam surah Al-Isra ya. Kalau kamu bisai, kamu akan memetik amal bisai kamu itu. Kalau kamu baik, amal baik kamu akan kamu petik sendiri hasilnya. Wa in asa'tum, kalau kamu buat yang tak bisai, buat yang jahat, falaha, kamu akan menerima kepahitan perbuatan kamu yang tak bisa itu. Kata orang Melayu, tangan menyincang, bahu memikul. Surah Al-Isra halaman 282 ayat 7. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Kalau kamu bisai, kalau kamu baik, kamu akan memetik hasil perbuatan baik kamu itu. Kalau tangan senang dengan Al-Quran waktu dia hidup, waktu dia sehat, meninggalnya akan diurus Allah. Dalam hal Quran ini ulama mengatakan Allah akan mengurus orang itu mengikut Quran yang dia baca. Dalam bab Quran ya, ulama membuat rumusan, Allah akan mengurus orang itu hidup matinya, sehat sakitnya akan diurus Allah mengikut Quran yang dia baca. Kalau ingin diurus lebih oleh Allah, bacalah Quran dengan lebih. Subhanallah, subhanallah. Sahabat tadi ya, karena waktu dia sehat dia membaca Quran. Dia meninggal 10 terakhir Ramadan di hari Jumat di masjid waktu baca suratul Kahfi. Subhanallah, subhanallah. Poin berapa tadi itu? Singkirkanlah hati ataupun singkirkan dari hatimu rintangan keduniaan. 8. Ingatlah bahwa kematian sedang menunggu anda. Bila kita nak salat khusyuk, ingatlah. Maka kadang-kadang kalau di Arab ataupun komuniti orang yang faham bahasa Arab, cakap sallu salatal muwaddi' katanya. Tapi di sini mungkin orang tidak paham. Salatlah seperti salat terakhir. Sekejap lagi kamu akan mati. Selalu didengar kalau di Arab. Sallu salatal muwaddi'. Salatlah seakan-akan anda solat terakhir. Lepas solat nanti anda akan diantar ke kubur. Anda akan disolat, dimandi dan diantar ke kubur. Ingat, kematian sedang menunggu. Macam mana nak mengingat kematian sedang menunggu? Peganglah Quran sebelum solat ya. Jangan berinteraksi dengan media-media perintah yang membuat pikiran galau, pikiran kusut. Kalau dia berinteraksi dengan Al-Quran, apalagi dia baca ayat yang dia faham, macam yang dibaca oleh jemaah muslimah tadi, hal ataka hadisul ghasyah, itu dibacanya berjam-jam, dibacanya itu sambil menangis dan berdoa. Kalau orang itu mau pegang Quran, insya-Allah Allah akan tolong dia mengurus hatinya supaya dia sering mengingat saat kematian ya. Orang yang hatinya baik dipelihara Allah, dia selalu ingat saat kematian, selalu ingat hari pembalasan. Kalau orang yang liar hatinya,
Macam mana Allah nak tolong ya? Okey. Apabila Anda bertakbir, lakukanlah sepenuh hati dengan penghayatan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah Maha Agung, Allah Maha Besar. Betulkah Allah itu agung dalam hatiku? Betulkah Allah itu besar? Kalau besar, kalau Allah itu agung dan besar, Maha Agung dan Maha Besar, patutnya orang itu tidak tegak, tidak berani lagi melanggar perintah Allah. Kata ulama dalam kata-kata emas mereka, "Lau arafan nasu azamatallahi lama asauhu," katanya. Ini kata ulama ya. Kalau manusia itu sadar akan keagungan dan kebesaran Allah, tidak mungkin tidak akur. Mesti akur. Mesti tunduk. Mesti patuh. Lau arafan nas azamatallahi lama asauhu. Kalau manusia itu tahu kebesaran dan keagungan Allah, tidak mungkin tidak akur. Dia mesti patuh. Mesti taat. Cobalah perbagaikan zikir dan bacaan salat Anda. Zikir itu buatlah variasinya. Jangan zikir yang sama dari dia belajar salat sampai diantar ke kubur, itu juga zikirnya. Itu pun dia tidak paham. Di sini dicadangkan buat variasi. Dulu sudah pernah disebut zikir rukuk dan sujud yang dibaca baginda Rasulullah SAW sampai meninggal, kira-kira dua bulan lebih lagi usia baginda, di penghujung usianya dibacanya subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli, subhanakallahumma rabbana bihamdika allahumma ighfirli. Ini fokus dibaca baginda waktu rukuk dan sujud sampai wafat, sampai meninggal dunia. Di belakang ini ada juga doa yang dipilih oleh baginda untuk dibaca dalam sujud nih ya. Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi sanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Ini khas untuk sujud. Yang tadi itu boleh dibaca waktu rukuk dan sujud. Kalau belum hafal semuanya, baca bagian pertama saja tuh. Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik. Ada uraiannya di belakang nih, ada keterangannya, tapi tidak sempat nih ya. Nantilah di seri kedua kita akan coba huraikan nih. Mudah-mudahan Allah menilai solat kita nih ya. Allah menilai. Kita bacalah sama-sama dulu, ambil berkat nih ya. Yang di belakang nih serentak saja ya. Untuk sementara waktu kita baca sampai koma yang pertama saja. Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik. Nanti lihat keterangannya di bawah, lihat terjemahannya. Kita baca saja 3 kali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udzu bika mink la uhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udzu bika mink la uhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Allahumma inni a'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udzu bika minka la uhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Nanti kita akan huraikan nih ya. Ini induk doa, indung doa nih. Mudah-mudahan bertempat di hati. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tusir alaina wa adina warḍa'na ya karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahil alamin. Amin amin amin. Taqabbalallahu minna minkum.